Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа ҩба рнапхгаҩцәа ҿыцқәа рус нап адыркит аибадырратә ҟазшьа змаз аиԥылара ашьҭахь. Атәыла ауааԥсыра акоронавирус чмазара рацәыхьчаразы апрограмма хада алаҵа «Спутник V» аҟаҵара нап аркуп. Аԥсуа поезиа, апроза, адраматургиа хәы змаӡам аԥҵамҭақәа рылазгалаз ажәа азышәаҳәаҩ Баграт Шьынқәба диижьҭеи 104 шықәса ҵит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аколлектив дыдирдырит аминистр ҿыц Џьансыхә Нанба. Уаанӡа Џьансыхә Нанба Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Аколлектив инарыгӡаз аусуразы иҭабуп ҳәа раҳәа Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит аминистр ҿыц афинансқәа рхырхарҭала аусуратә ԥышәа шимоу. Аминистрра аусзуҩцәа ирабжьеигеит аналитикатә усура ӷәӷәа амҩаԥгара. Инаҵшьны иазгәеиҭеит ашәахтә усбарҭа хада аусура аартызар шакәу. Иарбан шәахтәқәоу ҳара иаҳҭаху, иҟалап мап зыцәктәу ҟаларгьы, иҳәеит аҳәынҭқарра ахада. Я хотел бы поблагодарить лично вас, поблагодарить ваш коллектив за ваш труд. Я внимательно отслеживаю цифры, я их получаю еженедельно. И та тенденция, которая обозначилась в этом году по итогам 4 месяцев этого года, она вселяет уверенность в том, что у нас, у вас здесь, в вашем коллективе, неплохо получается. Мной принято решение назначить министром Джансуха Эдуардовича, человек, который знает, о чем идет речь, человек, который был министром финансов. Вы люди образованные, опытные. Помните такие времена, когда налоговая служба была в составе Министерства финансов. Так было. Ну, в пору моей молодости, потом это стало немножко по-другому. Речь идет о смежных профессиях, поэтому тут не потребуется времени для того, чтобы войти в курс дела. О чем бы я вас попросил, уважаемые коллеги, вот этот темп, который вами задан, надо будет выдержать. Специалисты говорят о том, что есть у нас ресурсы в этом плане, и их необходимо раскрывать. Я имею в виду повысить качество администрирования. Надо будет провести серьезную аналитическую работу, посмотреть дальше, как нам быть, какие налоги у нас должны быть в принципе, от каких налогов, возможно, нам придется отказаться. То есть необходимо в течение уже этого года выработать программу развития налоговой инспекции. Надо в конечном итоге прийти к такой формуле работы, которая будет способствовать развитию бизнеса. Параллельно надо будет говорить с людьми, проводить разъяснительную работу, потому что если мы хотим иметь устойчивое водоснабжение в доме, хорошую медицину, хорошее образование и иные условия для жизни, эти условия могут быть сформированы благодаря исключительно финансам государства. А государственные финансы — это прежде всего Министерство по налогам и сборам, в нашем случае это Государственный таможенный комитет, и небольшие суммы, которые администрируют другие ведомства. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба агәабзиарахьчара аминистрра аколлектив аминистр ҿыц Едуард Быҭәба дыдирдырит. Владимир Делба иҳәеит Едуард Быҭәба амедицина ахырхарҭаҿы апрофессионалтә ԥышәа ҳаракы шимоу. Иара убас иазгәеиҭеит аҵыхәтәантәи аамҭазы агәабзиарахьчара ахырхарҭаҿы иҟаҵоу шмаҷым, аха ԥхьаҟагьы иҟаҵатәу даара ишрацәоугьы. Ҭамаз Цахнакиа амедицина аусзуҩцәа иҭабуп ҳәа раиҳәеит хаҭала акоронавирустә инфекциа аҿагыларазы имҩаԥыргаз аусуразы. Аминистр ҿыц ақәҿиарақәа изеиӷьеишьеит. Едуард Быҭәба диит 1974 шықәсазы Очамчыра ақалақь аҿы. 1991–1998 шықәсқәа рзы аҵара аиҵон Сеченов ихьӡ зху Москватәи амедицинатә академиаҿы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан 1992–1993 шықәсқәа рзы аус иуан Гәдоуҭа ақалақь арратә госпиталь аҿы. 1998–99 шықәсқәа рзы Сеченов ихьӡ зху Москватәи амедицинатә академиаҿы дахысуан аклиникатә аҳәаанырцәынтә интернатура. 2012 шықәса рзы дахысит Пирогов ихьӡ зху аинститут аҟны апрофессионалтә еиҭазыҟаҵара, агәабзиарахьчара аиҿкаареи ауаажәларратә гәабзиареи азанааҭ ала. Едуард Быҭәба дҭаацәароуп, ҩыџьа ахшара драбуп. Уаанӡа иҟаҵаз адырра инақәыршәаны, лаҵарамза 12 рзы напы аркуп алаҵа Спутник V аҟаҵара. Зегь раԥхьаӡагьы уи амедицина аусзуҩцәа роуп иззыҟарҵо. Иара убас алаҵа аҟаҵаразы аҭагылазаашьа роуеит агәаҳәара змоу ҳтәыла ауааԥсыра. Алаҵа аҟаҵаразы атәылауаҩ шәҟәы умазароуп, ихарҭәаатәуп анкета, алаҵа ҟазҵо аҳақьым дгәеиҭароуп, уи дшақәшаҳаҭу ала инапы аниҵароуп алаҵа ҟазҵо ихаҭагьы. Џьумбер Абыхәба изанааҭ инамаданы амш иалагӡаны ауаа рацәеи иареи еимадоуп. Урҭ рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭаимыргыларц азы иахьа алаҵа ҟаиҵеит. Ишыҟац ауп, ибзиоуп, наверное, зегьы изаауа иоуп, иҟарҵоит. Ҳгәаԥхеит, сгәаԥхеит сара, например, сгәалаҟазаара иҵегь ишьҭнахит. Абра исзанырҵеит аҩбатәи анаҟасҵо санаауа амш сааҭи. Аҩбатәигьы ҟасҵозар акәхап. Иҟарҵааит аԥсуаа зегьы. Ирыхәодаз ауп ари, аҳәынҭқарра дуӡӡа иаҳзааиҭит, хәыда-ԥсада ҟарҵааит, усгьы ҳажәла маҷуп, ҳанҵәар аасҭа еиӷьми, ахәшә ҟауҵар, учымазара шумкуа удыруеит. Акоронавирус аҟынтә алаҵа Спутник V раԥхьаӡа иргыланы ирзыҟарҵоит амедицинатә усбарҭақәа русзуҩцәа. Ҳтәыла ауааԥсыра рахьынтә аҿкы чымазара аҟынтә алаҵа аҟаҵаразы агәаҳәара зауа аҭагылазаашьа рзаԥҵоуп иахьҭаҩу аҭыӡҭыԥ ала. Актәи амш азы Аҟәатәи ақалақьтә поликлиникаҿы алаҵа ззыҟарҵоз рхыԥхьаӡараҿ иҟан амедицинатә усзуҩцәа реиԥш ҳаҳҭнықалақь аҟны иҭаҩу ҳтәыла ауааԥсырагьы. Аҟәа ақалақь ахадара агәабзиарахьчаразы аусбарҭа аиҳабы Ирма Воуԥҳа лажәақәа рыла, раԥхьатәи амш азы алаҵа рзыҟарҵеит 14-ҩык ауааԥсыра. Иахьа ҳалагеит вакцина аҵара, вакцина аҵара иааҳаԥхьоит иахьа амедицинатә усуцәеи, иара убас иҳаӡбеит изҭаху, ауааԥсыра изҭаху рзыҳәангьы иҟаҳҵаларц, еицаҟаҳҵаларц азыҳәан. Алаҵа Спутник V ҟарҵоит ҩ-етапкны, иара ҩ-хәҭак рыла ишьақәгылоуп. Актәи амш азы ауаҩы иларҵо ахәҭеи аҩбатәи хымчыбжьи рыбжьоуп. Алаҵа ҟазҵо аҳақьымцәа еимадоуп, дара анаҩс рҭагылазаашьа зеиԥшрахо иацклаԥшуеит. Апациентцәа уажәы ирзыҟаҵаны, иаразнакала аҩныҟа иауҳашьҭӡом. Ара иаанкыланы иҳамоуп сааҭк аҟара, ҳархылаԥшуеит, ҳрыхәаԥшуеит. Рҭагылазаашьа шыҟоу, ибзианы рхы мҩаԥырго ҳабар, наҟ аҩныҟа иҳашьҭуеит. Нас дара аҳақьымцәа ирыхәаԥшуеит уи нахыс егьи акомпонент ҟаҳҵаанӡа. Анкета ара ихадырҭәаауеит, ара аҳақьым дыздызкыло, апациент дыздызкыло ихалырҭәаауеит, нас ианҵаны зегьы-зегьы убыс илҭоит данааша. Аԥсныҟа иааго алаҵа амедицинатә усбарҭақәа русзуҩцәа рышьҭахь уи рзыҟаҵахоит аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҟны аус зуа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны жәлар ракзаара афорум аԥшьгарала Аҟәа имҩаԥган Владислав Григори-иԥа Арӡынба игәаларшәара иазкыз ахәылԥаз. Уи иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аибашьра аветеранцәа, аминистрцәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Егьа аамҭа царгьы, Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡ кашәар ақәӡам. Иара игәалашәара иазкыз ахәылԥаз иалагаанӡа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз фырхаҵарала аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Ахәылԥаз аартуа Аԥсны жәлар ракзаара афорум ахантәаҩы Аслан Барцыц иазгәеиҭеит, иҳаҩсыз ашықәсазы аҭыԥ змаз ачымазара аҿкы иахҟьаны Владислав Григори-иԥа игәалашәара иазкны аус нагӡатәқәа шырзеиҿымкааз. Владислав иҭоурых, Владислав иҟаиҵаз иҳәынҭқарра азыҳәаны, иԥсадгьыл азыҳәаны, иуаажәлар рзыҳәаны ахәшьара даара ицәгьоуп. Ҳара ҳазынтәыкгьы иаҳҭахуп ари ауаҩ ду иҟаиҵаз, иара ишәҟәқәа, иара иџьабаа, абри зегьы-зегьы ҳаԥхьаҟа иҟоу аҿар игылоу убарҭ ирхамышҭыртә, убарҭгьы иналкааны ргәаҿы, рхаҿы инеиуа, убас даараӡа иаҳҭахуп. Ахәылԥаз аҟны ицәажәоз азааҭгылон Владислав Арӡынба дызнысыз аиааиратә мҩа шымариамыз, уи акырӡа ишыуадаҩыз, аха иара иеиԥш аԥсуаа рмилаҭгьы рхықәкы анагӡара рылшеит. Иҟоуп убас еиԥш Анцәа ду иишаз хаҭарақәак, дара анҳацымгьы, рдунеи ишырыԥсаххьоугьы, дара рышьҭахь ҳазну амҩа хьанҭаҿы иаҳа иахьшәарҭоу ҳаҵазҳәо, ҳгәы-ҳҽанызҵо, ҳамшәа-ҳмырҳа, анаҩстәи ҳшьаҿа ахьеихаагаша ҳзырбо. Владислав Арӡынба шықәсқәак, хҭысқәак рҳәаа дузҭакӡом. Уи епохак иацгылаз, иацназго, уи ахыԥша зырӷәӷәаз иналукааша ҭоурыхтә хаҭароуп. Хшыҩла, дипломатиала, напышьашәала адунеитә ӡеибафара иалганы, ахақәиҭра ззааигаз аԥсуаа ҳамацара ҳакәӡам. Аколониалтә система акыраамҭа ихәаҽны, иҵшәаан иамаз ажәлар маҷқәа рыхдырра зырҿыхаз, аԥсеивгара рызҭаз, рзинқәа ҳәаҭыхла ирзықәԥаз аполитикатә ԥхьагылаҩцәа дыруаӡәкуп иара. Владислав Арӡынба аҳәынҭқарратә политикатә ус ду инапы шалакызгьы, ауадаҩра зызцәырҵуаз ауааԥсыра хьаас иман, иахьынӡазалшоз ацхыраара рзыҟаиҵон. Владислав Григори-иԥа иналукааша ҳәынҭқарра усуҩын, аха дагьуаҩын. Агәы змаз, ауаа рыцҳазшьоз. Ицоит 1994-тәи ашықәс, ижәдыруеит ҳазҭагылаз аамҭа. Ҳкрыфара маҷын, аилаҳәара уиаҟарагьы ҽеим. Са сгәы иҭоу удыруама, абри ҳаҷкәынцәа, иҳәеит, абри ахы заахаз, иҳәеит, ихәны иҟоу, иҳәеит, зшьапы ӡахьоу, иҳәеит, знапы змам абри, иҳәеит, ушԥахәаԥшуа уара, иҳәеит, абри рызынтәык машьынак рымазар. Уамашәа избеит уара ари, уара арахь ҳара аарла џьара аус ҳуан, ак ҳауандаз, ҳамашьына злааихәо аҳәынҭқар иамаӡам, аха абри, иҳәеит, уара нас уи иаҳԥшаароуп, иҳәеит, избанзар, ари ашьа картәит, иҳәеит, убас ҳрыхәаԥшроуп, иҳәеит, убри анаҟаҳамҵа, иҳәеит, ҳазы ҽеиҟалап ҳәа сгәы иаанагом, ҳҳәынҭқарра азы ҳагьы, иҳәеит. Аибашьреи аиааиреи рышьҭахь иаҳа иахьшәарҭоу амилаҭ ирыҵазҳәоз Владислав Григори-иԥа иакәын. Ацәгьаршҩы аҵеџь иҭаижьуаз ахаҳә уаашәик аҟәышқәа инрызҭымгоз аамҭа азыҳәаны, ҳажәлар аӡыблара иаго ианыҟаз, иреиҳаӡоу рхықәкы ахьыԥшымра рыԥсы ақәырҵа аҟынӡа инеины ианааҭагылоз аамҭа даацәырнагеит аԥсадгьыл азы ақәԥара иазхиаз доуҳала. Уи иацу аҭакԥхықәра дырны, ҟәыӷарыла ажәлар уаҵәтәи ҳԥеиԥш игәаӷьра нацҵаны, идырны, аҳәашьагьы ишынагӡатәугьы Анцәа дҳацәишьеит аԥхьагыла. Владислав Григори-иԥа Арӡынба игәалашәара иазкыз ахәылԥаз аҟны убасгьы иқәгылан ицәажәеит хаҭала иара дыздыруази, ауаажәлар аполитикатә усзуҩцәеи аибашьра аветеранцәеи. Даур Инаԥшьба, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарра актәи ахада Владислав Арӡынба 76 шықәса ихыҵра аҳаҭыр азы лацарамза 12 рзы Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵаратә музеи аҟны иаатит афотоцәыргақәҵа. Уи аус аулоит лацарамза 15-нӡа. Афотоцәыргақәҵа инаҷыдангьы амузеи аҭааҩцәа иара убас ирбарц рылшоит Владислав Арӡынба Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩыс даныҟаз аамҭазы имаҵзуратә машьына. Ацәыргақәҵа иаҭаарц рылшоит избарц зҭаху зегьы. Ҳара амузеи аусзуҩцәа иҳаӡбеит абри афотоцәыргақәҵеи, насгьы иара имашьына дзықәтәаз абраҟа игылоуп, ижәбазар акәхап. Ауаа иааиуа ирбартә, ираҳартә, изҭаху зегь адҳаԥхьалоит, еилыхҟамҵаӡакәа, зегьы иааиуа ҳарзыԥшуп, бзиала шәаабеит ҳәа раҳҳәоит. Абраҟа иҟоу афотосахьақәа аиҳарак иҳазҭаз аҭаацәа роуп, Владислав Арӡынба иҭаацәа роуп. Ус архивқәа рҟынтәи иҳауазгьы ыҟоуп. Араҟа иҟоуп Владислав Арӡынба аус ицызуаз Анна Керопиан лархив аҟынтәи иҟоуп афотосахьақәа. Абарҭ зегьы еидкыланы идҳарбар ҳҭахуп ҳауаажәлар. Амашьына ҳарҭеит акомпаниа А-Мобаил аусзуҩцәа. Иара шьақәыргыланы, иԥшааны ишьақәыргыланы абраҟа иаҳзааргеит. Амза 13 рзы уаҵәы имҩаԥысуеит Владислав Арӡынба дзықәтәаз амашьынақәа ирызку афильм апрезентациа. Иара абраҟа имҩаԥысуеит. Урҭ зегьы Владислав Арӡынба изку иарбан ус мҩаԥгатәзаалакгьы ҳара ҳадгылоит, ҳахаҵгылоит, имҩаԥызго зегьы арахь ианымҩахыслак иҳадаҳкылоит. Лаҵара 12 рзы 104 шықәса ҵит Аԥсны жәлар рпоет, Ҟабарда-Балкариеи Адыгатәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба диижьҭеи. Ари арыцхә аҳаҭыр азы Аҟәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаан. Иахьа ашьыжьы инаркны Аԥсны жәлар рпоет Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иҩны амузеи иаҭаауаз рхыԥхьаӡара рацәан. Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп. Уахь сызцозар са сеибыҭоуп, мыц зымҳәаӡо абџьар сыҭоуп. Ажәоуп уи нас, ажәа хысгоуп, уи лабашьоуп, ахраҿысгоуп, ихәрыбӷьыцуп, игәырдысгоуп, иҭоурыхуп, шьаҭамырӡгоуп, ажәа хыҵырҭа каҵәароуп, жәҩан иаҵәароуп, имҩаԥҵәароуп, ашәеи ажәеи еилаӡароуп, ажәа аныҟам ашәа нҵәароуп. Баграт Шьынқәба хә змаӡам ирҿиаратә ҭынха аԥсуа литератураҿы аҭыԥ ҷыда ааннакылоит. Ихшыҩрҵагоу иара иаԥҵамҭақәа рыла акымкәа абиԥарақәа еиҵарааӡахьеит. Арҿиаҩы имшира аҽны иара ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ ашҭа иажәеинраалақәа ықәыҩуеит. Усгьы рҳәоушәа, слымҳа иҭаҩит урҭ сышьхақәа ԥагьаӡа. Уажәа ӷьызар, ус иӷьума ҳарҩаш ҭрысқәа раҟара? Уажәа цқьазар, ус ицқьоума ҳӡыхь казказқәа раҟара? Уажәа хшыҩҵак ҳаракума, Ерцахә ақәцәа иԥшахара? Ҳашьха рашәа абжьахума, ҳашьха рашәа гәыџьбара? Лоренц ажәҩан амра икыдыз, ашәахәала схы-сҿы хызтыз, уи аԥҳәызба дыздыррыда, лыхьӡ-лыжәла са сҳәарыда? Дзырццакуазеи, илзыԥшыда, ма слыхьӡап ҳәа лышьҭихыда? Ашкол хәыҷқәа хшыҩҵакыла игәылҭәаау, иџьашьахәу Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа ирыԥхьеит. Амҩа сықәуп, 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 бзанҵы исықәым ааԥсарак. Сишь, закәызеи, нас иабыкәу, акәыкәу хәыҷ, кәыкәу, кәыкәу, сеиҭаԥалеит ааԥынрак. Ашкол аҿы еиҿкаау амузеи аҟны Баграт Шьынқәба ифотоқәеи уаҟа иҟоу амаҭәарқәеи ртәы арҵаҩцәа ашкол хәыҷқәа ирзеиҭарҳәон. Жәлар рпоет имшира иазкыз аныҳәатә цәаҳәаҿы ажәеинраалақәа рыԥхьареи акәашарақәеи хеибарҭәаауан. Ари аҽны жәлар рпоет ибаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵарц инеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, адепутатцәа, аминистррақәа рхаҭарнакцәа, ашәҟәыҩҩцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, Баграт Шьынқәба иҭынхацәа, ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭа аусзуҩцәа, ашкол хәыҷқәа уҳәа аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ, ҳәарада, иахьеиԥш ҳаԥхьаҟагьы абиԥарақәа рыҩныҵҟа еснагь илашаӡа ирылукаауа иҟазаауеит, избанзар, иара дызнысыз амҩа, арҿиара аус аҿгьы, аҳәынҭқарра аргылара аус аҿгьы даараӡа иҭбаауп, мҽхакылагьы, ҵакылагьы. Ари абаҟа иаҭааит, ижәбоит, аиҵбацәа. Уи даараӡа аҵакы амоуп, ҳәарада, аԥхьаҟа ҳмилаҭтә культура аԥеиԥш азы, ҳхатәы бызшәа аԥеиԥш азы, убарҭқәа рганахьала уанхәыцуа, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ зегь рыла иҿырԥшыгоуп. Иҿырԥшыганы иагьаанхоит еиҵагылоу абиԥарақәа рзы. Аԥсуа поезиеи, апрозеи, адраматургиеи аԥҵамҭа ссирқәа алазгалаз Баграт Шьынқәба ирҿиара хациркит иҳаҩсыз ашәышықәса 30-тәи ашықәсқәа рзы. Адунеи дадыруа дызлаҟалаз иҩымҭақәа иреиуоуп «Ацынҵәарах», «Ахаҳә аҩса», иажәеинраалоу ароман «Ахра ашәа», ажәеинраалақәа «Аԥшалас», «Ажәа», «Амҳаџьыраа ргарашәа». Лаҵара 12 рзы Баграт Шьынқәба 1966, 1977 шықәсқәа рзтәи имшынҵақәа реизга аӡыргара мҩаԥысит. Уажәтәи иахьа аӡыргаразы иааргаз ашәҟәы иаҳәоит ирацәаӡаны иара иҳәынҭқарратә усуратәы. Са сгәанала, Баграт еиԥш иҟоу ауаҩы, абас еиԥш иҟоу аталант змоу ауаҩы, аҳәынҭқарра аус аҿы иаамҭа гацәон. Иара аҿиара аус даҿызар, иаҳа ихәарҭоу аԥхьа иаанижьша иаҳа ирацәахон. Егьа хьаас иман иҳәоит игәашәҭаз. Ҳәарас иаҭахуи, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иаамҭа дызнысыз, уи аепоха ду, 20-тәи ашәышықәса ахы инаркны аҵыхәанӡа дызлысыз, аԥсуаа рҭоурых зегьы ахьеилашуаз агәҭа далагылан. Иҟаз аҟыбаӡыбақәа, аиҭакра дуқәа имҩаԥысуаз зегьы рҿы иаргьы ихәҭа ӷәӷәаны иалан. Еиҳарак иуадаҩыз аамҭа дагәылсит 30-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, иара иҷкәынра азын зегьы, аԥсуа интеллигенциа зегьы зҭагылаз ауадаҩрақәа иаргьы дҭанаргылеит. Аизга ианылаз амшынҵақәа ирныԥшуеит усҟантәи аамҭазы ҳажәлар зҭагылаз ауадаҩрақәа, иара Баграт Шьынқәба ихаҭа рҿиаҩык, ҳәынҭқарратә усзуҩык иаҳасабала имаз аԥынгылақәа. Баграт Шьынқәба иԥсҭазаара зегьы-зегь қәԥаран. Уи ҳара иаабоит иҩымҭақәа рҿы, иажәеинраалақәа рҿы, ипоемақәа рҿы, ироман аҿы, аха зегь реиҳа Баграт даазыртыз аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иҳамԥыхьашәаз, ажурнал «Алашара» ианаҳҵаз 2007 шықәсазы имшынҵақәа роуп. Арҭ амшынҵақәа, аиашазы, ус уҳәар ауазар, иара ихаҭагьы иҳәеит, шьала иҩу мшынҵақәоуп. Избанзар, Баграт еиԥш иҟаз ауаҩ ду ижәлар рҿахәы дахьнеилакгьы иҳәалар акәын, ижәлар рҿахәы дахьнеилакгьы ишьақәирӷәӷәар акәын, уи азыҳәан иман аӷацәа. Ашәҟәы ҭыжьуп Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аԥсуа бызшәа арҿиара афонд абзоурала. Аиԥылараҿы уи ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит уи афонд ахатәы бызшәа арҿиара хықәкы хадас ишамоу. Ари афонд азы раԥхьа иргылан хықәкыс иҳамоу аԥсуа бызшәа арҿиароуп. Убри ахықәкы раԥхьа ҳаназхәыц, ахәыҷқәа рзыҳәан апрограмма, абызшәа ззымдыруа апрограмма ала ҳалагеит. Избанзар, иахьатәи аҭагылазаашьа абызшәа хәыҷык иуашәшәыраны иахьыҟоу азыҳәан, убри раԥхьа иргыланы, убри аҭҵаара, убри аҭҵааратә, абра Виачеслав Чиликба дтәоуп, абра аӡӷабцәа ыҟоуп, Дима, абара зегьы иалахәу, убырҭ рыбзоурала иҭыҵит раԥхьатәи аҩаӡара апрограмма. Аметодика иара ахаҭа, аҩбатәи уажәы ааигәа иҭҳажьуеит, нас ахԥатәигьы. Ҳарҭбаауеит абызшәа арҿиара азҵаара анаҩс ашәҟәҭыжьра. Убри инамаданы абжьгара ҳамоуп, убри абжьгара ҳара ҳамацара ҳакәӡам, иҵегьы уҩыза ажәалагала ҟазҵахьоу ыҟоуп азыҳәан, убри азҵаара мчыбжьык аԥхьа Аԥсны акультура аминистрраҿ ҳнеит, убри аҩыза аиԥылара ҳаман. Иабжьаҳгарц ҳҭахуп, 105 шықәса ҵуеит ҽааны. Убри инамаданы есышықәсатәи жәларбжьаратәи афестиваль, аԥсуа бызшәа афестиваль, Баграт Шьынқәба ихьӡ зху. Ари азҵаара ҳалацәажәон, хымԥада, ари даара акрызҵазкуа проектуп. Аамҭа мгакәан аусуратә гәыԥ еиҿаҳкаап, иааиуа ашықәс азыҳәан, афестиваль амҩаԥгара азыҳәан агәаанагара ҳамоуп, абри афестиваль аҳәынҭқарра аганахьала, ҳаргьы лымкаала акультура аминистрра ҳганахьала адгылара ҟаҳҵоит. Баграт Шьынқәба ижәлар ирзынижьит хәы змаӡам алитературатә ҭынха. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Арина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Баграт Шьынқәба диижьҭеи 104 шықәса аҵра иазку ауснагӡатә еиҿкаан иара убас Ҷлоу ақыҭа арҿиаҩы иҩны амузеи аҟны. Иахьа шьыжьы инаркны Аԥсны жәлар рпоет Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иҩны амузеи иаҭаауаз рхыԥхьаӡара рацәан. Ашәҟәыҩҩцәа, ашкол хәыҷқәа, апоет иҟазара абзиабаҩцәа. Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа рыла иааӡоуп акымкәа абиԥарақәа. Иара аԥсуа сахьаркыратә литература иазынижьит хәы змаӡам аҭынха. Ҳмилаҭтә литература аклассик иалаигалеит жанр ҿыцк аҳасабала ажәеинраалатә роман. Ҳҭыхратә гәыԥ аҩны амузеи ианаҭаа аамҭазы арахь имҩахыҵит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла анапхгареи уи алахәылацәеи, иара убасгьы Ҷлоуи Ҭхьынеи рышколқәа рҿынтә аҵаҩцәа. Амузеи зымбацыз иҩналаны иддырбеит, ирзеиҭарҳәеит уи аҭоурых. Аамҭала ари аҩны иаҭаахьаз ашәҟәыҩҩцәа дуқәа ирыхцәажәеит. Ашәҟәыҩҩцәеи ашкол хәыҷқәеи реиԥылара мҩаԥысуан акыр аԥхарра аҵаны. Аҵаҩцәа исахьаркны ирыԥхьон Баграт Уасил-иԥа иажәеинраалақәа, инарыгӡон иаԥҵамҭақәа рыла иҩу ашәақәа. Иахьа ҳааины ҳаҟоуп аԥсуаа ҳзыҳәан иҷыдоу, иԥшьоу аҭыԥ аҟны, иреиӷьу аԥсуа рҵеицәа руаӡәк дахьиз, дахьааӡаз, дахькаҳаз, дахьгылаз, иреиӷьу иԥхыӡқәа ахьибаз, поетк иаҳасабала дызгәылиааз аԥсабараҿ ҳааины ҳаҟоуп. Ҵкар-рацәара иаласоу аԥсуаа рдоуҳа аибаркыра, поезиатә сахьажәала Баграт Шьынқәба иеиԥш иаазырԥшыз, ицәырызгаз апоетцәа даара имаҷуп. Иахьа уи ус шакәыз агәра ҳшәыргеит, акыр иаԥсоу ҳахьҿар, шәықәгыларала, шәажәеинраалақәа рыԥхьарала. Баграт Шьынқәба иахьа иԥсы ҳазҭашәҵеит. Ҳгәаҿы даажәгеит, ҳхаҿы иаажәгеит иара ипоезиа амчхара, адоуҳа амч. Аиашаз, иахьа Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба имшироуп. Ари ныҳәоуп ҳара ҳзы, иҩуа рнаҩсангьы аԥсуа милаҭ азы. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба абас аҿар иҩыҵхахоз илаԥш хаархын, дрызҿлымҳан. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иҭоурых, ихәыҷра, идура, иуаҩра, сара саҵкысгьы абра еизаз зегьы ибзианы ижәдыруеит аҟнытә салалом, сажәа сыркьаҿуеит. Хаҭала сара Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иажәа ха, иажәа ҟәанда сгәы икыдуп, аиаша азыҳәан, уи сара сзы имҵәыжәҩоуп, игәышьҭыхгоуп, ԥсра аҽынӡа иажәақәа сыцзаауеит. Ашәҟәыҩҩцәа ирҳәеит агәахәара шырнаҭаз аҵаҩцәа иаадырԥшыз адыррақәа, иазгәарҭеит Баграт Шьынқәба иеиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩцәа дуқәа ирыдҳәалоу арыцхәқәа еснагь мҽхакы ҭбаала ишымҩаԥгатәу. Шәааи нас, амҩаҿ ҳаиқәшәалап, ашәа цәырган иаҳҳәалап, амардарахь ҳаиццалап, цыра-цыра ҳаԥшаалап, аҵыҵындра ҳаҟәшәалап, мым аауеит ҳәа ҳамшәалап, иахьырацәоу ҳазцалап. Аиԥылара ахыркәшамҭаз ажәа аԥсахит ашәа. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба Казань ақалақь ахада Ильсур Метишин ашәҟәы изишьҭит. Уаҟа иазгәаҭоуп, лаҵарамза 11 рзы иҟалаз атрагедиаҿы иҭахаз рҭаацәарақәа рыдкылара ҳтәылаҿы ишазыхиоу. Ақалақь Аҟәа азыхиоуп Казань иҟалаз арыцҳара иахҟьаны иҭахаз рҭаацәарақәа рыдкылара. Ҳара ҳганахьала уи цхыраарак иаҩызоуп ҳәа азгәаҭоуп ашәҟәаҿы. Аҟәа ақалақь ахада дидышшылеит Казань ахада агимназиаҿы аҵара зҵоз аҵаҩцәа рҭахара инамаданы. Ари ахҭыс даара зегьы гәалсрала иҳадаҳкылеит. Аӡәы иԥсҭазаара иалҵра уи хьаауп, еиҳагьы иуадаҩуп ахәыҷқәа рҭахара. Агәаҟра иақәшәаз зегьы ачҳара аадырԥшып ҳәа ҳгәыӷуеит, иҳәеит Беслан Ешба. Аԥснытәи абитуриентцәа рзы даҽа лшарак аатуеит. Лаҵарамза 12 рзы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа дидикылеит Москватәи агуманитартә економикатә университет административтә зиндырратә дисциплинеи аҳазалхратә уси ркафедра аиҳабы Андреи Голубев. Зыӡбахә ҳамоу икоммерциатәу аҵараиурҭа аартуп 1994 шықәса раахыс. Уаҟа аҵара рҵоит еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла. Урыстәыла 14 қалақь аҿы афилиалқәа ыҟоуп. Уажәтәи аиқәшәараҿы Андреи Голубев дазааҭгылеит иреиҳау аҵараиурҭа иамоу ахырхарҭақәеи аԥсуа абитуриентцәа ирынаҭо алшарақәеи. Мы очень рады, что вы приехали. Мы готовы услышать ваше предложение. И, надеюсь, какое-то количество абитуриентов выберет именно ваш вуз, да, в этом году или в следующем. Мы будем развивать это сотрудничество. Сейчас у нас с московскими вузами активно тоже идёт направление, да, подготовки разных специальностей. Это вот Московский автодорожный институт. Мы планируем также развитие взаимоотношений с МФТИ, Московский физико-технический институт, Высшей школы экономики, которую я заканчивал. Для нас такая вот новая будет страница в истории взаимоотношений нашего министерства с вузами России. И вот ваш университет, как и экономический профиль, нам очень интересен, поэтому буду рад услышать ваши тоже идеи. В нашем университете осуществляется подготовка специалистов, студентов, обучение студентов 11 специальностей. Одна из основополагающих специальностей, на которой обучается больше всего студентов нашего вуза, на пяти курсах более 1000 человек. Это таможенное дело, специализация таможенные платежи и валютный контроль. То есть в плане экономики мы готовим не только специалистов таможенного дела именно для таможен, мы готовы готовить их и для участников внешнеэкономической деятельности, что, в общем-то, достаточно интересно и для коммерции, для развивающейся коммерческих организаций республики. Да, мне кажется, это будет правильно, когда профессионалы с одной стороны, профессионалы с другой стороны, работая на таможне и, значит, предоставляя услуги для таможенного оформления, будут работать на одной волне с пониманием того, что они работают в рамках одного единого законодательства, чтобы не допустить его нарушения. В том числе у нас есть юриспруденция, экономика, менеджмент, психология, реклама и связи с общественностью и международные отношения. Несмотря на то, что наш вуз всё-таки коммерческий и образование у нас платное, тем не менее вуз государственный, аккредитован на 6 лет ближайшие, соответственно, дипломы государственного образца. Помимо этого у нас есть аспирантура. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы арҭ амшқәа рзы имҩаԥысуеит даҽа усмҩаԥгатәгьы. Арҵаҩцәа рзы еиҿкаауп онлайнла тренингқәа. Урҭ хықәкыс ирымоуп аҵарадырра аизырҳара. Атренингқәа мҩаԥылгоит аԥсихологиа амагистр, Урыстәылеи аҳәаанырцәеи альтернативтә ҵарадырра ацентр аԥҵаҩы, анапхгаҩы Татиана Долгоненко. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра имҩаԥнагоит 10 мш ицо онлайн курсқәа. Даԥхьоит еицырдыруа аҵарауаҩ Долгоненко Татиана. Уи изымҩаԥылго ҳара ҳарҵаҩцәа иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо аметодикақәа, аҵарадырра иазку аметодикақәа дырзаԥхьоит, 10 мш иҭагӡаны иалахәқәоу ҳраионқәа зегьы рҿынтәи арҵаҩцәа, иара убас аҵара аҟәшақәа рҿы аус зуа аспециалистцәагьы алахәуп. Уи даара акрызҵазкуа цхыраагӡатәхап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ари зныктәи акәӡам, еиҭах иацҵахоит. Уи аҩыза аусмҩаԥгатәқәа ҟалараны иҟоуп. Иахьа раԥхьаӡа акәны акурсқәа, нас ианынҵәалак, убри иалахәу ироуеит асертификатқәа ишьақәзырӷәӷәо акурс ишахысыз ала. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба дидикылеит WBO аверсиала ақәыԥшцәа рыбжьара адунеи ачемпион Игорь Адлеиба. Беслан Ешба аспортсмен изеиӷьеишьеит аԥхьаҟагьы ақәҿиарақәа, иагьианеишьеит аԥаратә ҳамҭа август азы иҟалараны иҟоу аиԥылара қәнагала иҽазыҟаиҵаларц азы. Здравствуйте. Первый раз. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба WBO аверсиала ақәыԥшцәа рыбжьара адунеи ачемпион Игорь Адлеиба дидкыло иазгәеиҭеит абоксиор иқәгыларақәа дышрызҿлымҳау. Иара дазҵааит абоксиор ипланқәа ртәы. Игорь Адлеиба иҳәеит рыгәҭакқәа лассы-лассы рыҽшырыԥсахуа, аха иахьазы иҟоу аинформациа ала, иара август азы атитултә еисраҿы диԥыларан дыҟоуп ауаԥс спортсмен. Уи даара иӷәӷәоу боксиоруп, исҭахуп ҳаиқәшәарц, иҳәеит Игорь Адлеиба. Аҟәа ақалақь ахада абоксиор аԥаратә ҳамҭа ииҭеит иааираны иҟоу аиԥылара иҽызлазыҟаиҵо амаругақәа ааихәарц. Ҳара уажәраанӡагьы уажәшьҭарнахысгьы ҳувагылоит, ҳазгәдууп арена дуқәа рҿы ҳҳәынҭқарразы уахьықәгылоу. Унапы злаку имариам спорт хкуп, аха уара иумоуп алеишәа, агәаӷьра, иулшоит аԥхьаҟагьы аиааирақәа ргара, иҳәеит Беслан Ешба. Агәабзиара, агәамч, аиааирақәа рацәаны иҟалааит. Бзиара узыҟалааит. Игорь Адлеиба уажәазы Аԥсны иҽазыҟаиҵалоит аиԥылара, нас дцоит Екатеринбургҟа аҽазыҟаҵаратә лагер ахь. Аԥсны сҽазасҵалоит макьана ара, еиҭа хымчыбжьа ара саазаауеит, иаҭахқәоу зегьы ара исымоуп, сыҩлоит, амшын сҭалоит, сӡысалоит, нас ҩымз сшаанхо Екатеринбург ақалақь сԥыруеит, уа сҽазасҵалоит. Уаҵәҟьа еиҳа иаҭахқәоу зегьы-зегь сымоуп, исыцхраауа аҷкәынцәа сымоуп, сҽазыҟаҵаҩ уаҵәҟьа доуп. Исыгу зегьы-зегьы араҵәҟьа исырҭахьеит. Сара ушьҭа саиааиратә ԥсыхәа сымаӡам. 23 шықәса ирҭагылоу Игорь Адлеиба апрофессионалтә бокс аҿы ақәгылара далагеит 4 шықәса раԥхьа. Иара аринг аҿы имҩаԥигахьеит 13 еиԥылара, зныкгьы даҵамхаӡац, 11-нтә даиааихьеит, ҩынтә еиҭахарала аиԥыларақәа хиркәшеит. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, лаҵарамза 13 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 9-14, ҽынла 23-28 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 15 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.